Зынаргъ телекӕсджытӕ, нӕ телеканалы эфиры информацион рауагъд абон студийы Чысиаты Алинӕ. Зындгонд артисткӕ Гугкаты Эвелинӕ абон арфӕтӕ исы йӕ ӕстайӕм азы юбилейы цытӕн. Ноджыдӕр ма иу хӕрзаудӕн ӕххуыс ӕхсӕнадӕмон хыгъдон банкӕй кӕронмӕ бахӕццӕ Дзауы скъола-интернаты арӕзтад. Проблемӕ рӕстӕгыл иуварс кӕнын хъӕуы, электрон тыхимӕ хъазгӕ нӕу. Абон йӕ ӕстайӕм азы юбилей нысан кӕны зындгонд ӕмӕ курдиатджын артисткӕ Гугкаты Эвелинӕ. Уый йӕ цард иууылдӕр снывонд кодта аивадӕн. Эвелинӕйӕн арфӕ кӕнынц йӕ ӕввахс адӕм ӕмӕ йӕ аивадӕн табугӕнджытӕ. Арфӕтӕ ӕмӕ зӕрдылдарӕн лӕвӕрттӕ райста паддзахады сӕргълӕууӕг Бибылты Анатолийӕ дӕр. Йӕ юбилейы цытӕн ын арфӕ ракодта нӕ уацхӕссӕг Тедеты Роза дӕр. Стӕй азы сыххӕст Хуссар Ирыстоны адӕмон артисткӕ Гугкаты Эвелинӕйыл, уый йӕ царды фылдӕр хай арвыста сценӕйыл. Ӕнӕнымӕц ролтӕ сыххӕст кодта дунеон литературӕйы классикӕйӕ. 1965 азы райдыдта Гугкаты Эвелинӕйы аивадон фӕндаг Хетӕгкаты Къостайы номыл паддзахадон драмон театры. Уырдӕм ӕрбацыд Горькийы номыл Мӕскуыйы театралон институт каст фӕуыны фӕстӕ. Курдиатджын, йӕхи сӕрмагонд цӕстӕнгасимӕ куыд цард, афтӕ сценӕйыл дӕр йӕ цард ӕнӕхъӕнӕй снывонд кодта аивадӕн, бонизӕрмӕ репетицитӕ кодта театры. Зындгонд артисткӕ ссис спектакль «Леди Макбет»-ы сӕйраг роль сӕххӕст кӕныны фӕстӕ. Лӕвӕрд ын ӕрцыд Гуырдзыстоны сгуыхт ӕмӕ Хуссар Ирыстоны адӕмон артисткӕйы ном. Кӕсой Таланы документалон фильм «Царды фӕндаг» Эвелина мидбылхудгӕйӕ ӕрхъуыды кӕны, Горькийы номыл институтмӕ ӕнӕнхъӕлӕджы куыд бахауд, уый. Эвелинӕн йӕ зӕрды нӕ уыд актрисӕ суӕвын, фӕндыд ӕй медицинон институтмӕ дохтыр суӕвын, фӕлӕ йӕ хъысмӕт рауад ӕндӕргъуызон. Москва ӕрцыдысты героину набирать в МХАТ, я на второй курс поехала. Мӕ сӕ героиня хъуыди. Мӕ мӕ уынджы федта сӕ хистӕр. Уынджы фӕцӕйцыдтӕн. Мадам, сом ахӕм махӕм уыдзӕн стадионы прием. Мадам рацу, мӕ зӕгъын ӕз ахуыр кӕнын медтехникумы. Кӕд дам дӕ зӕрдӕ нӕ фӕцадтам, раздӕх. Мӕ ныццыдтӕн конкурсмӕ. Мӕ куыд ис Радамистинский мӕ Герасимов, режиссер Герасимов фехъуыста, ӕй уыдон истой экзаментӕ. Ма афтӕ ӕвзӕр фарстон, афтӕ. Мӕхимӕ та касти, цыма мӕнӕй гениалдӕр ничи фӕрсы. Мӕнӕ скъолайы куыд фӕрсынц, сильного всегда бессильный виноват, там в истории, да-да-да. Мытаймӕ Герасимов афтӕ, деточка, подожди, так нельзя, ма мӕм тынг фӕхъыг дӕн, зӕгъын, афтӕ гениалный фӕрсын мӕ мӕ не мбары. Мӕ Марсен кӕд ссайын? Ма ацыдтӕн, зӕгъын, я не буду. Ма фардӕг дӕн. Я говорю, я не хочу в Москву. Тебя, говорю, зачислили, так, говорит, уже нельзя. Йӕ бирӕ ролты хсӕн уыдысты Шекспиры пьесӕты сӕйраг хъайтартӕ. Йӕ курдиатыл дзурын райдыдтой театруарзджытӕ. Гугкаты Эвелинӕ фӕсмонгӕнгӕ дзуры, Мария Стюарты роль кӕй не сыххӕст кодта, уый тыххӕй. Фӕлӕ стыр, хъармахаст дары, ирон классикӕйы цы ролтӕ сыххӕст кодта, уыдонмӕ иуылдӕр. Шекспир алцыдӕр ахъазыдтӕн, античный литературӕ алцыдӕр ахъазыдтӕн. Галдони, комедиятӕ, уыдони алкӕй классикӕйы цыдӕриддӕр уыдони дӕр ахъазыдтӕн. Фӕлӕ хӕрдты хӕсӕнӕй куы ахъазыдтӕн, уӕд ма абон куы бафӕрсиккой, ӕппӕты тынгдӕр абон ма кӕцы ирымысы хӕрдты хӕсӕнӕй? Уӕддӕр мӕ туг уыди, ме стӕг уыди. Уӕддӕр уый куыд банкъардтон, уый мӕм куыд бахъардта, афтӕ мӕм нӕдӕр Гамлет бахъардта, нӕдӕр мӕм Леди бахъардта. Уыдон уыдысты ӕрбайсгӕ ӕрмӕг. Фӕлӕ фхӕрдты хӕсанад и мӕхи туг. Къайрӕвӕн та бӕсты фарном дӕр хъазыдтӕн, дӕр нӕхи тугӕй. Сӕрмӕты мӕ фырттӕ, цыдӕриддӕр ирӕттӕ хъазыдтӕн, Хӕдон тынгдӕр мӕ удиста. Хуссар Ирыстоны адӕмон артисткӕ йӕ цард ӕппӕтӕй дих кодта сценӕ ӕмӕ хӕдзарыл. Схъомыл кодта чызг ӕмӕ лӕппу. Рӕстӕг ын никуы фаг кодта йӕ бинонтӕн. Арӕх-иу ӕй бахъуыд йӕ сывӕллӕтты йемӕ театрмӕ кӕнын. Ӕмӕ сӕ-иу ӕгӕрыстӕмӕй гастрольтӕм дӕр акодта йемӕ. Уый ӕппӕт дӕр лӕвӕрдта аивадӕн, ӕмӕ йын сценӕ дӕр лӕвӕрдта ахӕм дзуапп. Стыр уарзтӕй йӕ уарзтой сценӕмӕкӕсджытӕ дӕр. Дидинты бӕстытӕ, йе стыр курдиаты ӕмӕ цы ролтӕ сыххӕст кодта, уыдон тыххӕй бузныджы ныхӕстӕ йӕ арӕхстдзинадӕн табугӕнджыты хсӕн ис президент Бибылты Анатоли дӕр. Уый абон ӕрбацыд адӕмон артисткӕйӕн раарфӕ кӕнынмӕ. Разве этого достойно? Большего, большего. Ну что вы, Гораздо меня больше. смутили, я сейчас заплачу. Давай. Амондджын у. Ноджы нын бирӕ сты нӕ зӕрдӕтӕ рухсгӕ, дӕ дӕсныдзинадӕй, дӕ адӕймагдзинадӕй, дӕ рӕсугъддзинадӕй. Ӕмӕ нын Я тебе не завидую. Я сам тебе не завидую. Что мне сказать? Адӕм дӕ бирӕ уарзынц. Фыццаджыдӕр дӕ ӕз бирӕ-бирӕ уарзын. Мӕ адӕмуарзондзинадӕй дӕ сӕрты куыд акӕлай, хӕйамондтӕ уӕд. Ӕндӕр ницы ацы зӕххыл цы бынаты адӕм дӕ куыд бауарзой, афтӕмӕй ни боны цы стихеры дӕр зӕгъдзынӕн. Дӕ ӕвзонджы бонтӕ фесты, бӕрӕг ранмӕ дӕ каст. Уым бирӕ ис маст ӕмӕ цин, уым бирӕ ис цин ӕмӕ маст, фӕлӕ дӕ адӕмы зӕрдӕ ссарынмӕ дӕ ӕнцондӕр уыдзӕнис цӕрын. Спасибо большое. Абон дӕр арфӕ кӕнӕм мӕхиуыл дӕр. Зӕрдылдарӕн лӕвӕртты хсӕн уыд адӕмон артисткӕн президент цы цонгдарӕн балӕвар кодта, уый дӕр. Йӕхӕдӕг ын ӕй бакодта йӕ къухыл. Балӕвар ма йын кодта, сценӕйыл цы ролтӕ сыххӕст кодта, уыдоны чысыл скульптурӕтӕ дӕр. Вы меня так тронули, я не могу даже ничего говорить. Смотрите. Фермасы зӕгъын. Тедеты Роза Коцтаида Къусраты Тамерлан информацион рауагъд абон. Цхинвалы горӕты администрацийы кусджытӕ хорзӕхджын ӕрцыдысты паддзахадон хорзӕхтӕй. Президенты номӕй хорзӕхтӕ радта горӕты администрацийы сӕргълӕууӕг Коцты Алан. Уый арфӕ ракодта, хорзӕхтӕ лӕвӕрд кӕмӕн ӕрцыд, уыдонӕн ӕмӕ сын загъта бузныджы ныхӕстӕ, нӕ горӕты размӕцыды хъуыддагмӕ цы стыр хайбавӕрд хӕссынц, уый тыххӕй. Бузныг мӕ фӕнды зӕгъын республикӕйы разамынадӕн, горӕты къухдариӕгадӕн ахӕм стыр кад нын кӕй скодтой ӕмӕ 10 азы дӕргъы цы фӕфыдӕбон кодтам, цы хайбавӕрд бахастам нӕ республикӕйы рӕзтӕн, уымӕн нын ахӕм стыр аргъ кӕй скодтой. Ноджыдӕр стыр бузныг. Ныр 10 азы дӕргъы Хъайтарты уынгыл ӕвдӕм бирӕуӕладзыгон хӕдзары цӕрджытӕн тӕссагдзинад ӕвзарын кӕны ныллӕгвольтон электроэнергийы тел зӕхмӕ кӕй хӕццӕ кӕны, уый. Ацы хъуыддагимӕ кӕд паддзахадон унитарон куыстуат «Энергоресурс» дӕр зонгӕ сты, уӕддӕр проблемӕ скъуыддзаг нӕма ӕрцыд. Уый фӕдыл у нӕ дарддӕры ӕрмӕг. Цӕрджытӕ ӕмӕ паддзахадон унитарон куыстуат «Энергоресурс»-ы хсӕн цы ӕнӕмбарындзинад ис, уый гӕнӕн ис ӕмӕ ӕркӕна, рарастгӕнӕн кӕмӕн нал уа, ахӕм цаутӕ. Электроэнергийы ныллӕгвольтон тел уагӕвӕрды нормӕтӕм гӕсгӕ ивӕзт хъуамӕ уа зӕххӕй 6 метры бӕрзонддӕр. Ома телты бынты ӕдӕрсгӕ хъуамӕ цӕуой уӕзласӕн машинӕтӕ. Фӕлӕ дзырд цы телы фӕдыл цӕуы, уый 10 азы дӕргъы цӕуы иууӕладзыгон гаражы сӕрӕй. Хъайтарты уынгыл ӕвдӕм бирӕуӕладзыгон хӕдзары цӕрджытӕ куыд зӕгъынц, уымӕ гӕсгӕ кӕрты ӕппынӕдзухӕй хъазы бирӕ сывӕллӕттӕ. Сӕ фӕллад дзы фӕуадзынц хистӕр кары адӕм дӕр, ӕмӕ гӕнӕн ис ӕмӕ ӕрцӕуа трагеди дӕр. Ашикабель восьмого мӕуховтӕ. Мӕ типа временно, ну, как это известно, то, что временно это постоянно, конечно же. Это вот сейчас после стройка идет и подняли как-то наверх. А так она вообще по земле шла. Уши корпус уши корпус машавы, мене и дверн столбоверн, потому что это им не нужно. Уши корпус наоже. Хамдам верн столбом, уже трус. Мейрин куда идти? Вот женщина, пожалуйста, она была форундердис, по-моему, не тони. Хистер меудис, форундердис, хо-хо-хо-хо-хо и ничего. Qoskana mosils gobel Menem nicht Boshan finnen mozlagin Sfinnen menen zochso ofsahewat Qomadam ben social soroy Sache ben se madame soroy se soroy madame ni sholganani En saibun boshilus hay se khayma sawala How men sojus Hamsulbo. მე კოხენ ყავმა ზივერქენ ჩე კოხმ. მე ნოიძეს მო ბოშიც მე ფილმ ზოჭისაი ბოსუ. შემე მოკილო. იურდამ. იურდამ ზლენ. მე კოხო ვად ხუისჩი ფესასჩი რომელჯენ შევჯინე წუგმე. Проблемӕимӕ зонгӕ сты паддзахадон унитарон куыстуат Энергоресурс-ы дӕр. Уымӕй уӕлдай ма цӕрджытӕй къаддӕр нӕ тыхсынц энергетиктӕ сӕхӕдӕг дӕр. Ныллӕгвольтон электроэнергийы тел зӕхмӕ кӕй ӕрхӕццӕ, уый фӕдыл уӕлдайдӕр та тел бирӕфатерон хӕдзары кӕрты кӕй ис, уый тыххӕй. Цӕмӕй хӕдзармӕ рухс бауадзай, уый тыххӕй хъуамӕ сӕ или зӕххы бын, или столбатӕ. Зӕххы бын нал и гӕнӕн, уымӕн ӕмӕ сарӕзтой бирӕ иуылдӕр у гаражтӕ езаг, ӕртӕ корпусы хсӕн. Ин столбатӕ бирӕ хатт баласын байдӕм, сӕмӕ столбатӕ ныссазӕм, техникӕ бакӕнын байдӕм, фӕлӕ нӕ адӕм нӕ уарзынц, сӕмӕ столбатӕ ныссазӕм. Уымӕ гӕсгӕ уыцы проблемӕ та баззайын байдайы проблемӕйӕ. Цӕрджыты ӕмӕ паддзахадон унитарон куыстуат Энергоресурс-ы кусджытӕ ӕввахс рӕстӕджы иу хъуыдымӕ куыннӕ рцӕуой, уӕд трагеди ӕрцӕуынӕй у тӕссаг. Отаты Алена, Коцты Заринӕ, Коцты Александр, информацион рауагъд абон. Ног, хӕрзарӕзт, нырыккон домӕнтӕн дзуапп чи дӕтты, ахӕм ахуырадон бӕстыхай арӕзт ӕрцыд Дзауы скъола-интернатӕн Ӕхсӕнадӕмон хыгъдон банкы финансон ӕххуысы руаджы. Сывӕллӕттӕн фадат фӕзынд ӕмбӕлон уавӕрты ахуыр кӕнынӕн. Ахуырадон процесс куыд уагъд цӕуы, уый бӕрӕг кодта науӕдзхӕссӕг Козаты Дзерассӕ. Фӕндзӕм сентябры Дзауы скъола-интернат дӕр иннӕ ахуырадон уагдӕттӕм рӕнхъ йӕ дуӕрттӕ бакодта скъоладзаутӕн. Уыцы бон скъолайы ахуыргӕнджытӕ ӕмӕ ахуыргӕнинӕгтӕ нысан кодтой канд зонындзинӕдты бон нӕ, фӕлӕ ма ног бӕстыхайы баконд дӕр. Мы пришли в такую шикарную школу, даже глазам не верю. Я думаю, что это во сне, потому что до этого у нас никаких абсолютно условий не было. Все условия они нам сделали. И спортзал, и кухня, и все оборудование они нам закупили. Ӕхсӕнадӕмон хыгъдон банчы финансон ӕххуысы руаджы сывӕллӕттӕн фадат фӕзынд ӕмбӕлон уавӕрты ахуыр кӕнын. Бӕстыхай тынг бахъыгдард зынгсивӕрзты рӕстӕджы, уӕд басыгъд уӕллаг уӕладзыг, уым уыдысты фынӕйгӕнӕн хатӕнтӕ. Ахуыргӕнинӕгты уал рӕстӕгмӕ акодтой Дзауы поселочы скъоламӕ, уый фӕстӕ ӕрӕвнӕлдтой бӕстыхай цалцӕг кӕнынмӕ. Уӕд районы администрацимӕ куыд меценат, афтӕ ӕххуысы къух фӕдаргъ кодта ӕхсӕнадӕмон хыгъдон банк. Сфӕнд кодтой цы уӕладзыг басыгъд, уый сцалцӕг кӕнын. Фӕлӕ бӕстыхай лыстӕггай куы басгӕрстой, уӕд аскъуыддзаг кодтой скъола бындуронӕй сцалцӕг кӕнын. Началось дело с трехмиллионной сметы, которая у них была на руках, которую они предложили им осуществить. Ну, эта смета, она не выдерживала никакой критики, потому что там элементарных санитарных, гигиенических норм не было. И мы решили эту смету пересмотреть и сделать заново эту смету. Ну, получилось там потом 4,9, потом начинали вносить другие новшества, необходимые атрибуты, которые там нужны были. И вот так смета дошла до 15 миллионов. Финансон фӕрӕзтӕ фӕфылдӕр кӕнгӕйӕ ӕмӕ ног сметон документаци сфидар кӕныны фӕстӕ подрядон организаци ӕрывнӕлдта бӕстыхай цалцӕг кӕнынмӕ. Куыстытӕм сӕ хъус лӕмбынӕг дардтой цӕстдарды службӕтӕ, капиталон арӕзтады управлени йӕ хъус дардта аразджыты алы къахдзӕфмӕ дӕр. Арӕзтадон куыстытӕ куыд конд цӕуынц, уый цалдӕр хатты бабӕрӕг кодтой президент Бибылты Анатоли ӕмӕ хицауады сӕрдар Пухаты Эрик. Алы хатт дӕр сӕ куыстытӕм хаст цыд ивындзинӕдтӕ, фӕивтой дыккаг уӕладзыджы проект. Раздӕр уый уыд мансарда, ома ныллӕг цӕрдтимӕ. Уыд дзы ӕрмӕстдӕр фынӕйгӕнӕн хатӕнтӕ. Ныр та дыккаг уӕладзыг у хӕрзвадат, ис дзы ног кълӕстӕ, директоры кабинет ӕмӕ улӕфӕн хатӕн. По ходу стали выявляться опять определенные упущения. Это потом пересмотрелось заново. Ее объем возрос пока до 19,7 миллионов, а потом и до 25 миллионов. Но до 25 уже с учетом благоустройства территории. Ныр скъолайы сты райгонд, ахуыргӕнджыты уырнгӕ дӕр нӕ кӕны, хӕрзвадат бӕстыхайы фӕдыл сӕ бӕллиц кӕй сыххӕст, уымӕй. Кълӕстӕ цалцӕггонд фесты, алы ран дӕр у ӕфснайд ӕмӕ сыгъдӕг. Уӕлдай ӕхсызгондӕр у ӕхсӕнадӕмон хыгъдон банчы кусджытӕ ӕрмӕст скъола кӕй не сцалцӕг кодтой, фӕлӕ ма къластӕ дӕр ахуыргӕнӕн ӕрмӕджытӕй кӕй сифтонг кодтой, уый. Балхӕдтой сын интерактивон фӕйнӕджытӕ, телевизортӕ, компьютертӕ, ӕппӕт ӕнӕмӕнгхъӕуӕг ӕрмӕджытӕ ифтонг ӕрцыдысты биологи ӕмӕ химийы кабинеттӕ, алыхуызон фӕлварӕнтӕ аразынӕн ифтонг сты алцӕмӕй дӕр. Имеется, все условия у нас уже созданы. Вода имеется, самое главное, рабочие учеб... тетради, учебники. Вытяжной шкаф у нас появился новый, интерактивная доска. Скоро мы получим также лабораторные столы. Ну, надеюсь, что и реактивами тоже нас Министерство образования снабдит, и мы с ребятами будем проводить интереснейшие уроки. Ӕппӕт мидӕггагон куыстытӕ бакӕныны фӕстӕ аразджытӕ ӕрывнӕлдтой скъолайы алыварс территорийы хӕрзарӕзтадмӕ. Асфальтгонд ӕрцыд скъолайы кӕрт дӕр. Уымӕй дарддӕр ма меценат сфӕнд кодта сывӕллӕттӕн баскетбол ӕмӕ волейболы фӕзуӕттӕ балӕвар кӕнын. Президент Бибылты Анатолийы ӕххуысӕй ма сӕвӕрдтой футболӕй хъазӕн фӕзуат дӕр. Скъола-интернаты хъомылгӕнинӕгтӕн ӕхсызгон у, ныр сын фадат кӕй ис спорты алыхуызон хуызтӕй архайынӕн. Хорз у тренажер таджи хъазын байдӕм стадион дӕр хорз у баскетболы площадка ӕз ме мбӕлттӕм фӕхъазын баскетболӕй. Вадим Шадяны ныхӕстӕм гӕсгӕ дарддӕр дӕр ӕххуыс кӕндзысты Дзауы скъола-интернатӕн. Козаты Дзерассӕ, Багаты Азиз, информацион рауагъд абон. Ног ахуыры аз абитуриенттӕ ӕмӕ студенттӕн йӕ дуӕрттӕ бакодта Цхинвалы бирӕпрофилон колледжы дӕр. Ахуыр дзы кӕнынц бирӕ дӕсныйӕдтыл механиктӕ, кондитертӕ, хуыйджытӕ, агрономтӕ ӕмӕ ӕндӕртыл. Бирӕпрофилон колледжы фӕдыл у нӕ уацхӕссӕг Цоциты Фатимӕйы репортаж. Цхинвалы бирӕпрофилон колледжы ног ахуыры азыл сымбӕлд 155 студентимӕ. Ахуырадон уагдоны райсӕн ис алыхуызон дӕсныйӕдтӕ, кӕцытӕ актуалон сты Хуссар Ирыстоны. Се хсӕн ис хӕринаггӕнджытӕ, кондитертӕ, цифрӕйон информатикӕйыл кусыны методикӕ, автомеханик, сӕрдӕн куыстытӕ, агрономы дӕсныйӕдтӕ. Бирӕпрофилон колледжы директор Козаты Лирайы ныхӕстӕм гӕсгӕ, ацы аз цалдӕр факультеты нӕ байгом кодтой, абитуриенттӕ сын кӕй нӕ уыд, уый аххосӕй. В этом году, значит, мы, к нам поступило 108 заявлений, и мы приняли 97 студентов. Я чему рада, что вот качественно по знаниям это намного лучше, чем было в прошлом году. Мы не набрали студентов на 6 отделений, к сожалению. Это резьба по дереву, это сварщик, это технология общественного питания, это портной, это автомеханик, который мы открыли, это госзаказ, факультет механизации, где должны были обучать по специальности на водителя грейдера, вот гусеничных машин. Ну, к сожалению, не было заявлений. Колледжы райсӕн ис райдиан ӕмӕ астӕуккаг профессионалон ахуырад. Уымӕ гӕсгӕ ахуыры рӕстӕг у афӕдзӕй цыппар азмӕ. Цы факультеттӕ байгом, уыдонмӕ документтӕ бадӕттын рӕстӕг ахастой ноябры мӕйы онг. Реально желающие поступить в колледж на уже открывшиеся специальности, это повар-кондитер, это автомеханики, это методика обработки цифровой информатики, это строители, облицовщики, это агрономический факультет. Кстати, я с огромным удовольствием хочу сказать, что мы ввели модуль по пчеловодству. Студенты могут поступать до 25 ноября. Принесли документы, прошли собеседование и начали учиться. Цхинвалы бирӕпрофилон колледж дӕтты куыд бындурон, афтӕ уӕлӕмхас ахуырад дӕр. Бирӕпрофилон колледжы студенттӕ свӕййынц алыхуызон конкурсты дипломтӕ ӕмӕ сертификатты хицӕуттӕ, кӕцытӕ уагъд цыдысты куыд республикӕйы, афтӕ уымӕн ӕддейӕ дӕр. Цоциты Фатимӕ, Медойты Ринат, информаци рауагъд абон. Дарддӕр базонгӕ ут нӕ республикӕйы суткӕйы дӕргъы цахӕм боныгъӕд уыдзӕн, уыимӕ. Знауыры районы уыдзӕн ивгӕ асӕст бонӕй 25 градусы, ӕхсӕвы та 14. Дзауы районы ирд боныгъӕд бонӕй 25 градусы, ӕхсӕвы 14. Къуайса ивгӕ асӕст бонӕй 24 градусы, ӕхсӕвы 12. Ленингоры районы ирд боныгъӕд бонӕй 26 градусы, ӕхсӕвы та 15. Республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр уыдзӕн ивгӕ асӕст бонӕй 26 градусы ӕмӕ ӕхсӕвы та 15. Ахӕм уыдысты нӕ абоны хабӕрттӕ. Кӕддӕриддӕр хъусут хорз хабӕрттӕ ӕмӕ нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры. ӕмӕ се.